IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Bumasbassi bilang dahi umawawag ka nagtetext sa linya to speak up I'm here a programa ti Ilocos Norte Youth Development Office. No pay kasta, segon ka ni MX Winter Ventura, Youth Development Officer, agtultuloy lata tinaso a programa gaputa sa anlaang nga iti probinsya nga Ilocos Norte, iti agkamkamang nuket di manipud pa iti syudad ti Baguio ken Kabangibang a lugar. Ma'am ko dadalata gaputa 24/7 dito line tayo adala agataw-tawag when nagte-text kanyada and at dito damat lata dito monthly report nga sumsumrot kanyani. Though Bumasbassi bilang iti calls tayo and text tayo ma'am, hammet nga mabaling nga isardengin. So agtultuloy lata dito ma'am adadala to umay and of course hanti kay cater tay ma'am, iti ko kat nag-start tayo for students and youth. Namitan ma'am kat even adults and the younger kids no adaman kat awawaten dingdinggen iti speak up I'm here so that and we're not only catering residents of Ilocos Norte ma'am. Adapay callsen nga gapu iti Baguio or Ruarte Ilocos Norte adun ma'am dumandanon kanya tayo because siguro na napintas talaga dito makungkunate nga anonymosity or anonymous nga tawag nga which is masapul mat ngamin nga talaga ma'am. Mainay iti raytoy kunana kang runaan na rason na wenno problema dahi ti kliyente da kat gapo ti depression, anxiety, problema ti pamilya kon problema ti love life. Inlalawag na dagiti nasa o wenno dagiti kaso asaan na kaya ti advice wenno kasapulan ti clinical consultation kat may refer iti biyang ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti syudad ti Batak. Is kadeti report nga naudi ma'am ko kat depression ti rumrumwar nga di nga rot ti opisina mi kat haanmet nga clinically talaga so no digiti makikita digiti counseling professionals tayo nga masapol iti intervention and iti psychologist wenno ti doktor talaga ket yes as a dagmi matisuda ito MMMH dati partner institution tayo ma'am. Aside from depression ma'am adatamot lata digiti anxiety nga marikrik na ti ubing, of course love life ken kangrunaan na ket digiti family problems nga mauawat ni di kangrunaan nga rumrumar ma'am calls tayo. Patyo ni Ventura adak kalatulong ti programa agsipod ta anonymous wenno saan nga ammo day ti mauawag no sinno ti kasarsarita da nga isupay ti makaipaay iti no judgment. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.